Аԥсуа шәҟәы аԥсҭазаараҿы иннакыло аҭыԥ азгәаҭаны аҭыжьреи, нас ҳаԥсуа жәлар рыларҵәареи рҿы зус ԥшьа алыркаахьаз, аԥсуа литература ахцәажәараҿы имаҷымкәа зхаџьа зырбахьаз ҳәа, иҟазшьарба иааркьаҿны иаҳҳәозар, абас иҟоуп хьӡи-ԥшеи згым Кәтол ақыҭа иааӡаз, есымшагьы ҳажәлар рҟны ҳаҭыр ду зқәу, арҿиараҿы, аҭҵаараҿы збаҩхатәра згәарҭахьоу Коӷониаа ирылиааз Ҷыҷыкәа Константин-иԥа Коӷониа. Уи иниҵыз 49 шықәса роуп, аха ари ашықәс нҵыра иҭаигӡаз рацәоуп. Ҷыҷыкәа Коӷониа иусурақәагьы зегьы-зегьы ааидкыланы уахәаԥшыр, аԥсуа культура аҭоурых аҟны, абни иҭбаау акультура аҭоурых аҟны даара ишьҭа бзиангьы ниҵеит, дарагьы дынхеит. Ҟазшьа џьбаран, иақәшәарагьы мариамызт ус. Избан акәзар, иарбан усзаалак, иарбан қьаадзаалак ишахәҭоу ала аус азиуан. Аԥсны ашәҟәы аҿы саннеи, аԥсуаа нас аус зуаз маҷҩын, иара убри аиҳабыс даннарга. Абри иара аҿар реидкылара, аԥсуа кадрқәа реидкылара убри аҟны иџьабаа даараӡа ирацәоуп. Аԥсуаа ҳаибаркыраҿы ус иҟоуп, ажәлақәа аӡә дрылиаауеит, еиуеиԥшым абиԥарақәа рԥышәа, рдырра, рҟәышра аӡәы иҟны еизыкәкәода? Сара схаҿы, сгәалашәараҿы, Коӷониа издыруа ҳаибаркыраҿы убыс схаҿы дыҟоуп Ҷыҷыкәа Ҟача-иԥа Коӷониа. Сыжәла зыжәлоу Аԥсны иахьынхо ақыҭақәа, Арасаӡыхь, Кәтол, Аӡҩыбжьа, Ешыра, Аацы, досу абиԥарас дзеиуаз, шаҟа аҭӡы ыҟаз, еилыршәшәаны зегьы Ҷыҷыкәа идыруан. Ҳара ҳауацәа Қарҭгьы иҟан, Қарҭҟа ишагаз, нас аимадара рыбжьан, рыцәгьа-рыбзиа дагӡамызт иара. Ари ауаҩы ус идыруан, идырҵәҟьон. Дызҿыз идыруан, ҳара зегьы-зегьы ҿыц ашәҟәы иалагаз ҳаман, хәыҷык уахь ашәҟәҭыжьырҭахь инымҩахыҵуаз ауаа. Сара иаша басҳәап, ҳаицәшәозар, ҳаицәыԥхашьозар, абри хәыҷык еилыргара сыздырӡом, аха иаԥсам акгьы убрахь ацәыргара, иара дуацәҳауамызт, егьиуамызт, аха алаф ҵасагьы џьара акы науеиҳәон, егьиуан, ҳацәшәон, ма ҳацәыԥхашьон. Апрель 4, 1936 шықәсазы ииз Ҷыҷыкәа Коӷониеи еицырдыруа аԥсуа поет Терент Ҷаниеи раԥхьа еибабеит Кәтолтәи аашықәсатәи ашкол аҟны. Ҷыҷыкәа данмаҷызгьы, иҩызцәа дызларылукаауаз иреиуан. Уи бзиа ибаӡомызт алагарҭа, аԥхьа ажәа, ашьҭахь ажәа егьи ҳәа иааихҵәаны игәы иҭаз иҳәон. Ҷыҷыкәа Коӷониа аҵара бзиаӡаны иҵон, амаҭәарқәа зегьы еицеизеиԥшны ицааиуан, аха абыжьбатәи акласс аҿы дыштәаз ашкол дҭырцеит. Уи зыхҟьаз? Аҵара аминистрра асистема ахьынӡанаӡааӡоз, аԥсуа школқәа рҭыԥан ақырҭуа школқәа ахьыҟарҵаз, ашҭақәа рҿоума, амҩаду аҿоума, аԥсышәала уцәажәар ҟалаӡомызт. Ҷыҷыкәа аԥсышәала дышцәажәоз адиректор дақәикит. Диман днеит иуадахь. Ҭаҷкәымк иааирхаргьы иҭаххеит, аха Ҷыҷыкәагь 17-15 шықәса ихыҵуан усҟан, ус аҭаҷкәым зааурхоз уаҩӡамызт. Аха еилаӡеит. Ҷыҷыкәа даҽа школк ашҟа диасыр акәхеит. Убри ауп иззысҳәаз ашкол дҭырцеит ҳәа. Диасыр акәхеит, аха идокументқәа рҿы аԥсышәала дахьцәажәоз азыҳәан диаагоит ҳәа анырҵар ҟалаӡомызт. Мышкызны амилаҭтә политика еиланагоит ҳәа, убри азыҳәан ус еилаӡеит. Ҷыҷыкәа иара иҭахрала Џьгьардатәи аашықәсатәи ашкол ахь диасуан, арахь ҳара ҳҵара иацҳҵон. Џьгьарда аа-класск данрылга ашьҭахь дахьиасыз, Тамшьтәи абжьаратә школ аҟны аиҳабыратә классқәа рҟны Ҷыҷыкәа Коӷониа деиҭаиқәшәеит Терент Ҷаниа. Иара убас араҟа аҵара рыцызҵоз дреиуан нас илитература аҭҵааҩхаз Руслан Қапба. Аматематикатә маҭәарқәа бзианы ицааиуан, афизика, аматематика, иара алитература дзыԥхьаз, иаразнак аҟыԥыҳәа анализ ҟаиҵартә еиԥш, ус алшара иманы, критикатәла дазхәыцуан, иарбанзаалак дзыԥхьалоит. Ҷыҷыкәа аҵара иҵанаҵы, зегь реиҳа ихшыҩ зызцоз афизикеи аматематикеи ракәын. Нас абжьаратәи ашкол ҳалганы, араҟа Аҟәа аԥсуаа рзыҳәан иаадыртыз афилологиатә факультет, арҵаҩратә институт афилологиатә факультет аҿы ҳанааи, зегь акоуп иара аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩра алихит. Аҵара инаваргылан, усҟантәи аамҭазы аԥсуа милаҭ рҭахрақәа рзы ақәԥарақәа зхы рылазырхәуаз астудентцәа дреиуан Ҷыҷыкәа Коӷониагьы. Иҩызцәеи иареи аԥсуа қыҭақәа ирылаланы иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа ауаажәларра иддырдыруан. Ҳахьнеилакгьы Ҷыҷыкәа иакәын ажәа зҳарҳәоз, уи аахҵәаны ацәажәашьа идыруан. Абригь, абригь аус ыҟоуп, шәхатәы бызшәеи шәыԥсадгьыли бзиа ижәбозар, абригь, абригь аҽны Аҟәа астудентцәа рзеиԥшнхарҭаҿы, ашҭаҿы амитинг ҟалоит, шәнеироуп ҳәа рдиҵон. 57 шықәса рзы Казахстан ҳаҟан, ачаҭагалара Хрушьов ихааны ааԥхьара аҟаны ҿарца, убра ҳаицын аԥсуа студентцәа 20-ҩык рҟынӡа, убраҟагьы ихаҭара ааԥшуан, игәымшәара, игәеилгара, ихаҵара, иуаҩра, иҩызара, иахьакәызаалак акала бузиҭомызт, ус зыҟоу иҳәа џьоушьаӡом, еицырдыруа иаб Ҟача Коӷониа аибашьра 1914 шықәсатәи адунеизегьтәи аибашьраҿы аҳәынҭқар ицхраара ицаз шәиуаақәа захьӡыз аԥсуаа дрылан. Шәашәазхәыц, ԥшьџьарк иреиҳаӡаз аҳамҭақәа, аҳәынҭқар иҳамҭақәа ԥшьџьарк занашьаз уи аума ажәа аҵанакуан. Уи аанарԥшуан Ҟача ихаҵара, игәымшәара, абри игәымшәара, ихаҵара, иуаҩра Ҷыҷыкәа Коӷониа илан. Зны-зынла дыхәмаршәа иҳәон, уара, сара, иҳәеит, Ҟача Коӷониа сиԥоуп ҳәа. Ҷыҷыкәа лафшәа иуҳәоит, аха усҵәҟьоуп ишыҟоу ҳәа ҳҳәон ҳаргьы иҩызцәа аҭранаҿы ҳаныҟаз егьи, ауадаҩрақәа акаҿы хьаҵра издырӡомызт. Ҷыҷыкәа Коӷониа астудентцәа рыбжьара дызлалыркаауаз иреиҳан, Иуа Коӷониа иабшьҭра дшааӡаз мҩашьахуа, ихатәы бызшәа нарҵаулан адырра. Ажәа пату ақәиҵон, иркьаҿны ацәажәара бзиа ибон, ииҳәоз ажәа абырҵкала икылхны иҳәон. Сара исҳәар сҭахуп имӡакәа, уи ицәажәашьеи уи имаз ажәареи ҳара ҳастудентцәа ракәым, зны-зынла арҵаҩцәагьы аҵашьыцуан. 1958 шықәса рзы иҭыҵыз аԥсуа поет Гәымҵәаха Алықьса Лашәриа ишәҟәы иажәеинраалақәа реизга «Смал», убри иазкны астатиа иҩит, акритикатә статиа. Аиашазы, убыс еилыхханы, иара абри астатиа автор ихаҭагьы даԥхьан иҿала ииҳәоз саҳаит, Ҷыҷыкәа Коӷониа истатиа, сара исзиказы, акритикақәа ҟаиҵаргьы, диашаны иҳәеит ҳәа дақәшаҳаҭын, дазыразны абас ахәшьара бзиа иҭеит. Иреиҳау аҵараиурҭа ашьҭахь Ҷыҷыкәа аамҭа кьаҿк Аҟәатәи аԥсуа школ-интернат аҟны рҵаҩыс аус иуан, нас арра маҵура данахыс ашьҭахь. Иара ибаҩхатәра, ибызшәадырра, аԥсуа литературахь имаз абзиабара иабзоураны, зны корректорс дыҟан, нас редактор еиҵбыс, нас аредакторра далагеит, абас мацара дцон. Усҟантәи аамҭақәа рзы иҭыҵуаз, ихатәраз аԥсуа сахьаркыратә литература авторцәа шамахамзар зегьы редакторс ргәы иаҭахыз Ҷыҷыкәа Коӷониа иакәын. Сара сышәҟәқәа иаҳа иреиӷьасшьоз редакторс даман иара, сара исҭахны. Абри аҵыхәтәаны, ас-ду анызҩы, нас, идуун иара ахаҭагьы, исаҽԥнырҳәон, идуцәоуп, егьуп ҳәа ус зҳәозгьы ыҟан, егьин, аха насгьы убыс иҟалеит, шықәсык иахыԥан ирласны ицар акәын. Атекст са саԥхьахьан знык-ҩынтә, аха хәыҷык сгәы ихьызшьуаз рацәан, са исиҳәан, аха уи зегь дароуп, са сыда аӡәгьы ҟаиҵар зуӡомызт, иҳәеит, усҟан аҭыжьырҭагьы еиҳабыс даман. Убриаҟара аредакциа бзиа изиуит. Сара убри еиԥш аҭыԥқәа иԥшааит, ашәҟәыҩҩы дахьыҟазаалак иаҳәап иара атекст аганахьала, ахатә сахьақәа рганахьала, нас дара рзыҟазаашьаҟны амаӡақәа ашәҟәыҩҩы имоу зегь критикцәа, ну, имоуп ашәҟәыҩҩы дызусҭзаалакгьы иара имаӡақәа имоуп. Дызусҭзаалак критик убри акызаҵәык изымԥшааит иара иеиԥш, зегьы еиԥшааит. абри аԥхьан смонографиа Қьаазым Агәмаа изкыз 64 шықәсазы иҭыҵыз, убри редакторс даман. Аиаша, Ҷыҷыкәа Коӷониа ибзианы издыруаз, исзааигәаз сҩыза иакәын, аха абни аредактор дахьамаз иаҳагьы дысдырдырит, абни ажәа, аԥсуа сахьаркыратә жәа заҟа еиликаауаз, заҟа еилфаҷа дазнеиуаз. Абри ажәа иара даара дацраланы, даара еилырганы, иҵауланы, еилымкаакәа ахархәара зуӡомызт. Уи Алиоша Гогәуа зны ус сеиҳәеит, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, ус сеиҳәеит, сара, иҳәеит, сраԥхьатәи сроман «Аҿықәаҳа» анҭыҵуаз, иҳәеит, Ҷыҷыкәа редакторс даман дсыԥхьан снеит, иҳәеит. Адаҟьақәа ааҳартыцыԥхьаӡа ажәақәа рхаҿы азҵаарақәа ақәгылан, ас аԥсышәала ирҳәома ҳәа дсазҵаауан, иҳәеит. Акраамҭа ианеимаҳклак ашьҭахь абжак иара ианасыжьуан, абжак са исанижьуан, абас иҭыҵуан ҳҩымҭақәа, иҳәеит. Иааидкылан алитератор ҳәа изуҳәартә иҟан. Алитератор акритика аганахьалагьы ииҩызгьы ыҟоуп, иара ус алитература бзиа идыруан, атекст бзиа идыруан, даара дредактор дуун. Абри ауаажәларратә усурахь дахнагеит амзар, алитературатә критикаҿы иара иаб иԥара иаҵанакуаз аӡәы ишьҭахь дгылаӡамызт, аҩра илшон. Ус шакәу дырҵабыргуеит иҭынхаз илитературатә критикатә статиақәа. Иаҳҳәап, аԥсуа литература аҭоурых апериодика иазкны адискуссиа аимак-аиҿак анцоз активла ихы алаирхәит, уи ианиҵаз астатиа, аиашазы, абри ихатәразы литературатә критик иеиԥш даанарԥшит. Ашәҟәы ишахәҭаз анапахгара, иагу иабӡу ибзиаӡаны азгәаҭара, ашәҟәҭыжьра ахаҭабзиара аҳаракырахь анагара уҳәа рҟны, Ҷыҷыкәа Коӷониа ибаҩхатәра ду збаз, уи ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» напхгара аиҭарц идырҵеит, 10 шықәса инарзынаԥшуагьы лҵшәа бзиала абри аус дахагылеит. Ҷыҷыкәа убыс дыҟан, дахьноугалакгьы аус иуан, убри аҩыза абаҩхатәра илан. Уи, аҳәап, усҟан Қарҭааи ҳареи ҳшеилаз жәдыруеит. Қырҭшәагьы идыруан, егьиуан, аха ихааны драцәажәаӡомызт. Ианакәызаалакгьы са иахьынӡаздыруа, иахьынӡауаз аӡәы ихы иҵаиҵаӡомызт. Иара аиаша ҳәа ииԥхьаӡоз, иара иҭыжьырҭагьы ҳаҭыргьы иқәырҵон уи азыҳәан. Урҭ, анҭ ус иҟан егьин, аха урҭгьы ирымҵақьқьоз, са иахьынӡаздыруаз, ҳара ҩызцәа ҳамамзи, ирымҵақьқьоз ҳаҭыр рықәырҵаӡомызт. Усҟан ҳпоетцәа Мушьни Лашәриа, ҳҵарауаа, Москва аҵара зҵоз, аспирантура иҭаз, абарҭ рышәҟәқәагьы анааилак, егьи аплан ианалак, абарҭ срыцхраар сҭахуп, иҭыҵыр сҭахуп, урҭ нахьхьи иҟоуп, ара аҩны иҟам, ацхыраара рҭахуп, ахылаԥшра рҭахуп, игәцаракны, уи схашҭӡом ахаан. Далагеит аҭыжьра атематический план ҳәа, ашықәси ашықәси рыбжьара иҭыҵран иҟаз заа утвердить ҟаҵаны Қарҭала, иара ҟәрышь азыӡбаны, нас иара дахылаԥшны абас иҭиуан. Ус аниуаз ашықәсқәа рзыҳәан иҭыҵыз ашәҟәқәа ҩашьҭыхны уахәаԥшыр, усҟан атипографиагьы, нас, аҭагылазаашьа даҽакала иҟан, атехникатә ҭагылазаашьа ха зегьакоуп иахьынӡауаз, иарбан, егьырҭ ҳәынҭқарра аҿы атипографиақәа акы еицәамкәан ашәҟәы бзиақәа ҭыҵхьан, ашәҟәы ԥшӡақәа ҭыҵхьан. Уигьы дахылаԥшуан, ани атекст мацара акәымкәа, оформлениоума, даҽакума, даҽакума, зегьы дырхылаԥшуан. Ас ихы ааларҟәны игәамԥхоз, уажә саԥхьа дгылоушәа, акы анааигәамԥхалак ихы ларҟәны убас данухәаԥшлак, нас иудыруан ара акы шыриашатәу. Есымша ихаангьы дцәажәаӡомызт, аха дахьиашаз аҟынтәи ҳаҭыр иқәырҵон. Ҳаҭыр иахьагьы иқәырҵоит, иахьагьы иара идгылаз убри ихаан аҟара ус еидкыланы егьины иҟамлацызт ҳәа сгәы иаанагоит сара. Напхгара риҭон иҭыҵыз аԥсуа литературеи аҭоурыхи ирызку аҩымҭа ахатәрақәа, Инал-иԥеи Ӡиӡариеи рҩымҭақәа раԥхьа иргыланы, Дырмит Гәлиа ихарҭәаау аҩымҭақәа, Баграт Шьынқәба уҳәа абас акрызҵазкуаз аҩымҭақәа иара ибзоурала иҭыҵит. Ҷыҷыкәа Коӷониа ашәҟәҭыжьырҭа, ашәҟәы, аԥсуа шәҟәы гәык-ԥсыкала изҭахыз, издыруаз уаҩын. Баша уи, баша-маша маҵура напынҵас имамызт, идырын акәын, ибзиабан акәын аус шиуаз. Аԥсуа шәҟәқәа дрызҿлымҳан ашәҟәы, аполиграфиа аганахьоума, анахь аганахьоума, ахаҭабзиароума, нас еилкаара аҟан алитература гьама бзиаӡа идыруан. Араион аҟны дганы дахаургыла Ҷыҷыкәа еиԥш иҟаз ауаҩы ашьапы иқәиргылон, ибон. Зегьы, амни акультуратә бзианы издыруа, егьырҭ иаҳагьы идыруан. Аха уи аиҿкаара илан, аиҿкаашьагьы идыруан. Ҷыҷыкәа Коӷониа 10 шықәса ирылагӡаны ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» аусура акырӡа иҳараикит. Уи аԥсуа культура иагәыцәны иҟаиҵеит. 1977 шықәсазы уи инапы ианырҵаз Аԥсны ашәҟәыҭирҭақәа рнапхгара рыҭара иацыз аҭакԥхықәра дырны, ихы-иԥсы адҵан аусура далагеит. Ҳашәҟәы, аԥсуа шәҟәы, акультура центрс иҟаиҵеит Ҷыҷыкәа Коӷониа иара аус азиуанаҵ. Иара ашәҟәыҭирҭа дәқьанқәа раионцыԥхьаӡа иара илшеит раартра. Раартра акы мацара акәым, ҩба-ҩба, хԥа-хԥа, ԥшьба-ԥшьба иаҳҳәап, Тҟәарчал ԥшьба дәқьанқәа ҳаман, Гагра ҩба ааиртит. Усҟантәи аамҭа даара ицәгьан абри аус аиҿкаара. Убысҟак аусура анигеит, Москвеи Қарҭи, уимоу Болгариатәи шәҟәҭыжьыҩцәа алаҵаны, абраҟа асеминарқәа мҩаԥырго аҟынӡа инеит. Сара исзымдырқәоз, сара сызмыҳәоз ашәҟәқәа еизга-еизганы иҟан хәыда-ԥсада ианҳаиҭоз, иҟан зыхәшәатәызгьы, аха сара издыруеит, ҳара иҳаҩсӡомызт ҿыц иҭыҵуаз, хатәра змаз, ҩырак, ҵакы змаз ашәҟәқәа, са сызмыԥхьаз, иаша шәасҳәап, Ҷыҷыкәа ихаан ауп са сбиблиотекагьы, сыҩнатәы библиотекагьы анеизызгаз. Библиотека бзиа сымоуп, Ҷыҷыкәа ибзоураны даара библиотека бзиа. Уи убыс измоу ыҟоуп. Уи егьаумҳәан, ҳа ҳкультура зегьы-зегьы азыҳәан акраҵанакуеит, нас, ашәҟәы ус аҩнаҭақәа рҟны иахьыҟоу. Шәҟәыс иҟаз зегьы, иааз изакәыз раԥхьа иаҳирдыруан. Аӡыргара даара дақәшәан иҟаиҵон. Иаразнак асы ааишьҭуан, зегьы иаҳа иаазхәақәоз рҟны, насгьы зегьы ирбартә иҟаиҵон. Дхәыҷы дду дасу иаиҳәаша идыруан. Ҳанеибадыр, иареи сареи зегь раԥхьаӡа исеиҳәаз, ашәҟәы аԥхьара бзиа убома? Ашәҟәыҩрагьы бзиа избоит, аԥхьарагьы бзиа избоит, еиҟараны ҳәа иасҳәан, ус акәзар, ак былҵуеит, иҳәеит. Абри ажәа ак былҵуеит, даара гәаԥхарак снаҭеит, гәыӷра дукгьы снаҭеит. Амала, сбыҳәоит, иҳәеит, аҳәаа нырцәтәи аклассика, аурыс классика инаваргылан, иҳәеит, аԥсуа классика бзианы ианыбзымдыр, егьырҭ рахь амҩа бзаатырц иааӡам ҳәа сеиҳәеит. Нас слыҩнеигалан, Аԥсны ашәҟәы иҟаз абжәыгьы сгәалашәоит, абарҭ ашәҟәқәа, урҭ абри дунеи дуӡӡак, хсаалак, абарҭ аеҵәақәа зегьы-зегьы еизганы избазшәа сгәы иснаҭеит. Сылаԥш ахьцара сзымдыруа, аклассикцәа рышәҟәқәа, заахәара зҭахыз, збара зҭахыз, заԥхьара зҭахыз, зегьы-зегьы иалсхра сзымдыруа сықәхеит, уи иара игәеимҭахуа даазма, ибҭаху алх, ибысҭоит ҳамҭас ҳәа сеиҳәеит. Сацәыԥхашьан, сазхәыцып сҳәан, иара днеин дналасын, иахьынӡасгәалашәо Екзиупери ишәҟәы алхны исиҭеит. Биԥхьахьоума иҳәан, ааи анысҳәа иџьеишьеит. Избанзар, сара ақыҭа школк иалгаз ахәыҷы, Екзиупери иҩымҭа саԥхьахьеит ҳәа игәы иаанамгозар ҟаларын. Егьилшеит ишиашоу, Москвантәи иҭыҵуа асахьаркыратә литературоума, атехникоума, егьи, иарбан тематикала иҭыҵуа сышәҟәқәа зегьы-зегьы Аԥсныҟа иаауан, Қарҭҟа инамгаӡакәан. Абри алшара даара ицәгьан. Насгьы сара заҟантә избахьаз Қарҭ акәын ҳара ҳазлаз. Убрахьынтәи қырҭшәала иаарышьҭуан ашәҟәқәа. Иара дамыԥхьаӡакәан, ибзиаӡаны ари абызшәа шидыруазгьы, иргьежьны ишьҭуан. Убри аҩыза агәымшәара иман. Нас уара угәы издуун, абас иҟоу ауаҩы, аҵара змоу, адырра змоу, агьама змоу ауаҩы, абас абри аҩыза аус дуӡӡа иахьа уаҵәы имыӡуа, уаҵәы ашьҭахь ицәырҵраны иҟоу ицәырымҵи, нас усҟантәи имыӡуа аус дахьаҿыз, убри ҳара ҳгәы даара ирдуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьгьы ашәҟәы ҭирҭақәа реиқәырхара, реиҭашьақәыргылара иалагаз иакәын Ҷыҷыкәа Константин-иԥа Коӷониа. Асистема аҟны уа аҳасабалыргара аан, абаланс аан, абарҭгьы убри абаҩхатәра иман, убырҭ дрыԥхьон иаразнакала. Абаланс абас даԥхьон, ус иасҳәон, Ҷыкәа Константинович, абри шәара шәекономистым, шәҳасабалыргаҩым, абарҭ, ну, иџьасшьон абри аҩыза абаҩхатәра ахьимаз абри аус аганахьалагь. Убри азыҳәан деиҿкааҩын, абри асфера зегьы-зегьы идыруан, иара ашәҟәы аҭыжьроума, аларҵәароума, анагароума. Анапхгараҭарақәа, аиҿкаарақәа ирҷыданы, Ҷыҷыкәа Коӷониа арҿиареи аҭҵаареи аиҭагареи русқәа инапы рылаган. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека аҟны иабанӡаԥхьакоу уи истатиақәа, иабанӡаҟоу, уи ҳалҳәарц азыҳәан ҳлыҳәап, Хатуна. Ари изаманоуп акартотека аԥҵаны иахьшәымоу, иааушәыртны ҳахәаԥшыртә иахьыҟоу, иҟоу Ҷыҷыкәа Коӷониа истатиақәа рҟны ара. Ҷыҷыкәа Коӷониа ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» 1965 шықәсазы иҭнажьраны иҟоу, иануп Аԥсныҟа 1965 шықәса, ианвар 1. Ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» авожд дуӡӡа ииубилеи иазкны. Иара убас иануп агазеҭ «Аԥсныҟа» 1960 шықәса, март 14. Ажәлар рымаҵураҿы ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» 40 шықәса ахыҵра иазкны аҟны, Аԥсны ҟаԥшь аҟны иануп, 1960, сентиабр 12. Даараӡа ибзиоуп. Ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» иҭнажьуа ашәҟәқәа ҳәаны. Иануп Аԥсныҟа 1960 шықәса, декабр 11. Нас ишызбо ала, абра урысшәалагьы иҟоуп иара астатиақәа ииҩыз. Уажәы Хатуна Кәыҵниаԥҳа иҳалҳәаз акартотека иабзоураны ҳара иалаҳкааит Ҷыҷыкәа Коӷониа иаԥмырҟьаӡакәа агазеҭ «Аԥсны аҟаԥшь» аҟны ишаниҵоз абас еиԥш иҟоу астатиақәа, ашықәсан иҭыҵран иҟоу ашәҟәқәа рыӡбахә ҳәаны. Убырҭ астатиақәа зегьы ара амилаҭ библиотека аҟны иԥхьагоуп. Иара истатиақәа зегь зызкыз абри аҭыжьымҭа акәын, аха убри днахыҳәҳәаны иара иҟаиҵон алитературатә лкаақәа. Иарбан ашәҟәы бзиа иалкаау ашықәси-ашықәси рыбжьара, дарбан автору зышәҟәы иаҳа еиӷьу? Ҷыҷыкәа ажәа сахьарк даара дазҟазан, ихаҭагьы деиҭагон. Зны-зынла саргьы аиҭагатәқәа сиҭон. Иахьеиԥш исгәалашәоит Фома Ешба изкыз педагогикатә усутәык, Каландиа ҳәа рҵаҩык инеигеит урысшәала иҩны. Сара исиҭан, слатәаны ҩымз рыла еиҭазгеит. Ианеиҭазга ашьҭахь Ҷыҷыкәа инапы хигон. Саннеи, абри ааԥын атаман шәҭуеиԥш, убас снапыла аҩыра зегь шәҭны иҟан. Убысҟак аныақәа, аҽԥныҳәақәа аман. Аха зегь акоуп, сирҽхәеит, уара еиҭазгақәо зегьы уреиӷьны еиҭоугеит ҳәа. Аԥсуаа ирыдҳәалаз аматериалқәа аԥсышәала еиҭагазар бзиа ибон иаҳҳәап, уи Араӷ ҳәа дыҟан, шәҟәыҩҩы дук, шәҟәыҩҩын, 19-тәи шәышықәсаҿы убри иҩит «Амамелукцәа» ҳәа ароман имоуп, аҭоурыхтә роман. Убри иара Ҷыҷыкәа Коӷониоуп еиҭазгаз. Ианеиҭеигоз, иақәыҩны исиҭеит, иахьагьы исымоуп, ари еиҳарак изеиҭазгаз, абри аԥсуаа ирхьысуа, черқьесцәа, аԥсуаа, адыгцәа ирхьысуа аматериалқәа ыҟоуп, абни абзиабароуп исзырҟаҵаз ҳәа абас ҳәаны, убри ашәҟәгьы хазы, убри ароман хазы иҭыҵит. Уи анаҩсангьы аԥсуа литература иазкыз, ашәҟәыҩҩцәа иазкыз астатиақәа акымкәа-ҩбамкәа икьыԥхьит ажурнал «Алашареи» агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» рдаҟьақәа рҿы. Иуаҩра инамаданы иара иман аԥсабарала ҟәыӷара дуӡӡа. Иара убриаҟара алитературатә гьама бзиа иман. Иара иажәа убас еиҿкаан, насгьы ицәажәара, иара ицәажәашьҭыбжь, идикциа, интонациа. Сара уеиԥш ицәажәо ԥсуак дсымбаӡацызт сыԥсҭазаараҿы. Есымша ҳанааиқәшәалак, џьара ибжьы ансаҳалак, гәахәара дула сизыӡырҩуан. Иара дахьнеиз иара ишьҭихит. Нас уаҩышьалагь Ҷыҷыкәа Коӷониа даара хаҵара злаз аԥсуа ҷкәын бзиаҵәык иакәын. Сареи сареи ҳагьеиҩызцәан, ҳагьеигәылацәан. Акраамҭа ҳашәқәа еиҿаԥшуан. Убри аганахьалагьы, иара ус дырԥхьаӡон шьоукы, хәыҷык зны-зынла дыхжәоуп, егьиуп ҳәа, аха џьара изакәызаалак абри агәылараҟны, агәыларагь шыҟоу шәымдыруеи, иара ахатәы макәамаҵамарақәа амоуп, џьара иахырҟьаноума, џьара изакәызаалак ишахәҭаз убас имҩаԥигон, абри дысгәыландаз уҳәартә, ачеиџьыкатәгьы идыруан, аҩызаратәгьы идыруан, агәыларатәгьы идыруан, ацәгьаратәгьы, убри азыҳәан, ус ԥсуа ҷкәынак, аԥсуа интеллигент иаҳасабала даара абас инагаз уаҩыҵәҟьан ииашан. Ҳаԥсуа культура аҟны аҭыԥ ӷәӷәа имоуп, убри аҭоурых аҟны инхароуп, инхоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ҳазҿыԥшшьа рацәан Ҷыҷыкәа Константин-иԥа иҿы. Уи аҿар дышрацәажәоз, уи аҿар дшырзыҟаз, иԥсҭазаара зегь шыҟаз. Ҭаацәа ԥшӡагьы иман иара, ҭаацәа ԥшӡагьы аԥиҵеит. Даара иахьа ура згәы дуны, зыхьӡ уҳәаша ахша ссир ҳзынижьит. Ҷыҷыкәа иҟынтә исзынхеит ашәҟәы бзиабара, ашәҟәы агәыбылра, аҩыра, культура иаҵоу аԥсҭазаара агьама. Абри зегьы-зегьы сыԥсы ҭанаҵы исыцзаауеит иара игәалашәара еиԥш. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡагьы Ҷыҷыкәа Коӷониа иусура иацыз ахьанҭара игәабзиара ианыԥшуа иалагахьан, аха аибашьра ахаҭа. Ахаан згәы камҳаӡоз апринципра злаз ауаҩы игәы канажьт, ихьаақәа рацәахеит, убырҭ ирыхҟьазар акәхап иԥсҭазаара дахьалҵызгьы. Ҷыҷыкәа иусураҟынтә иҩны дааӡаанӡа игәаангылан идунеи иԥсахит. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, усҟан иара ихыҵуаз 42 шықәса ракәын. Ҷыҷыкәа калам ԥынҵала аус зуаз дреиуан, иара литератураҭҵааҩык, литературатә критик иаҳасабала ажәа рхиҳәаахьан Алықьса Лашәриа, Нели Ҭарԥҳа, Никәала Кәыҵниа уҳәа убас аӡәырҩы. Шьардаҩык аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа инапы иҵигахьан, аредакторра рзиухьан. Атәым бызшәақәа рахьынтәи аԥсшәахь еиҭеигахьан иакымкәа, иҩбамкәа асахьаркыратә ҩымҭақәа. Аха урҭ раасҭа сара сгәаҿы иҟоу, иаҳа дызласгәалашәо ҭагылазаашьак ыҟоуп. Иара ихәыҷқәа ран милаҭла даԥсуамызт, аԥсшәа лыздыруамызт, аха иара иҽазҵәылхны ихәыҷқәа ԥсышәала мацара драцәажәо, аԥсуа школ иҭаҵаны, есиулак ииҳәалак аԥсшәа дирҵеит, ииашьара ирылаиркыртә, аиашьара деибарго иҟаиҵеит. Абри азы сара даара пату сзақәиҭ бгәалашәара, иахьа сгәы сыхьуеит, зны-зынла луанытә сқәыԥсычҳауеит, еҳ, сабиц, иараби ҳәа сҳәо сҟалоит, сыжәлантәык ихәыҷы тәым бызшәала даниацәажәо, иаԥсуам ашкол данҭеиҵо, аҟаԥыҳәа иара даасгәалашәон. Ҷыҷыкәа Константин-иԥа иахьа дыҟазҭгьы агәра ганы сыҟоуп, иҳагу абри ашәҟәы аларҵәара аус аҿы иҳагу, иҳамоу апроблемақәа, иаҳҳәап, араионқәа рҟноума, егьырҭ ақыҭақәа рҟноума, ашәҟәқәа ус рыдызуло адәқьанқәа раартраҟны акәыма, даара дацхраан ишышьақәиргылоз. Убри агәра ганы сыҟоуп, убри аганахь даара дҳагуп, иаша шәасҳәоит. Ауаҩы игәаларшәара наунагӡахарц уҭахызар, абни иҭынхаз убри амырӡроуп. Сара сгәы иаанагоит, Ҷыҷыкәа Коӷониа иҭынхаз илитературатә критикатә статиақәа еизганы аҭыжьра иаԥсоуп, урҭ шәҟәык ыҟоуп. Насгьы уи, урҭ аԥсуа литературатә критика иадаҟьақәоуп. Убри ҳамырӡырц, убри ыҟазарц сҭахуп са схәҭаахьала. Ҵабыргыҵәҟьаны, ани иара ирҵысуаз икалам ԥынҵа аҿаԥхьа уалны исыдуп сара, сгәы иҭоуп иусумҭақәа еизганы аԥхьаҩцәа ироуртә аҟаҵара. Абри хара имгакәа иҟалап ҳәа сгәыӷуеит. Уи сара ихыԥҵаны, иҳақны сҿаԥхьа иқәгылоуп. Анцәа иҳәаат убас, ҳажәлар рҿы убас зус здыруа, абаҩхатәра змоу ауаа иуа, иара иниҵаз аасҭа нырҵуа, иҟаиҵаз аасҭа еиҳаны иҟарҵо, амала шьаҭас абзиеи адырреи аиашеи аман рус. Дызхагылаз аусқәа зегьы рҟны иааирԥшхьаз аҭакԥхықәреи, агәырҵҟәылеи, адырреи, абаҩхатәра ҳараки рзы Аԥсны зҽаԥсазтәхьоу акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ зхырҵахьаз, имаҷымкәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи аџьшьарақәеи заҭәаршьахьаз Ҷыҷыкәа Константин-иԥа Коӷониа игәалашәара лаша рыцзаауеит дыздыруаз зегьы, ихьӡи иусқәеи рымадазаауеит еиҵагылоу абиԥара.